Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Kucing merupakan salah satu hewan peliharaan yang disukai dan dekat dengan manusia Hal ini karena kucing adalah hewan yang lucu dan menggemaskan. Oleh karena itulah banyak orang yang suka dengan hewan berbulu ini Selain lucu dan menggemaskan, kehadiran kucing juga dapat menjaga rumah dari gangguan hewan penyerat seperti tikus. Kucing sejak dahulu sudah menjadi bagian dalam kehidupan manusia di seluruh dunia. Menurut kepercayaan masyarakat Tiongkok dan Jepang, kucing dipercaya bisa mendatangkan keberuntungan bagi si pemilik. Kepercayaan ini disimbolkan dengan adanya patung kucing atau maneki neko yang sering diletakkan di sudut-sudut pertokoan -sudut atau tempat usaha lainnya dengan tujuan untuk menarik pelanggan. Kepercayaan ini ternyata hampir di seluruh dunia. Maka tak heran saat ini kucing sering dijumpai di rumah-rumah sebagai hewan peliharaan. Dilansir dari beberapa sumber, ada 10 alasan yang membuat kucing sangat cocok menjadi hewan peliharaan di rumah. Yakni, satu memelihara kucing baik untuk anak-anak. Memelihara kucing ternyata memiliki beberapa efek positif terhadap anak-anak, karena kucing dapat membuat anak-anak lebih memperhatikan lingkungan sekitar dan bisa membuat sang anak tidak memiliki alergi terhadap kucing. Hal ini karena keberadaan bakteri yang datang dari kucing justru merangsang sistem imun pada anak. Dengan terbiasanya anak berada di sekitar kucing atau hewan peliharaan lainnya, membuat sistem kekebalan pada tubuh anak akan terbiasa memerangi bakteri yang menghampiri tubuhnya. Kedua, tidak membutuhkan biaya pemeliharaan dan perawatan yang tinggi. Kucing tidak akan membuat kita mengeluarkan uang yang banyak. Hal ini karena kucing tidak membutuhkan makanan yang banyak dan mahal karena sisa makanan kita pun dimakan dengan lahap. Kucing juga bisa membersihkan badannya sendiri. Kucing juga memiliki cara sendiri untuk menghibur dirinya, seperti bertengger di samping jendela atau duduk di tempat cerah seperti sofa. Ketiga, teman bermain. Kucing adalah salah satu hewan peliharaan yang asik diajak untuk bermain. Berikan saja benang wol, plastik, atau kertas maka mereka akan berguling-guling dengan mainannya. Bagi orang yang memelihara kucing, terkadang bingung mengapa kucing selalu ingin bermain setiap saat. Hal ini ternyata dikarenakan mereka tidak mengeluarkan energi saat mencari makanan, sehingga energi yang tersimpan mereka gunakan untuk bermain. Keempat, kucing bisa membantu mengatasi depresi. Kehilangan seseorang yang kita cintai merupakan hal yang sangat menyakitkan, tetapi ternyata hal itu bisa diatasi dengan memelihara kucing Kucing dapat membantu seseorang menghilangkan rasa kehilangan atau kesedihan dengan cepat Orang yang sedang dirundung duka lebih suka berbicara dengan kucing peliharaan mereka Untuk memperbaiki perasaan yang sedang sedih Kucing lebih mudah menjadi pendengar setia ketika diajak bicara Hal ini karena kucing tidak merespon maupun menghakimi daripada kita berbicara kepada manusia. Kelima, kucing bisa membuat jantung kita lebih sehat. Memiliki hewan peliharaan sangat bagus untuk kesehatan jantung kita. Kucing dapat menurunkan tingkat stres pemiliknya dan meredakan kecemasan dalam hidup. Mengelus kucing dapat memberi efek relaksasi. Sebuah penelitian membuktikan bahwa... Dengan memelihara kucing hingga 10 tahun, membuat pemilik memiliki risiko kecil meninggal akibat serangan jantung atau stroke. Keenam, kucing mencegah tikus masuk ke rumah, sebagaimana kita ketahui, tikus dapat membawa penyakit di rumah karena urin dan fesesnya mengandung bakteri dan virus. Selain itu, tikus juga bisa merusak perabot rumah. Langkah mudah untuk mengusir tikus dari dalam rumah adalah dengan memelihara kucing. Karena kucing sebagai predator alami tikus. 7. Kucing cocok sebagai sahabat di rumah. Kucing adalah makhluk yang sangat bersahabat dengan manusia. Mereka dapat membangun hubungan baik tersebut melalui sikap mereka yang lucu dan menggemaskan. Jadi jika Anda kira merasa kesepian maka, memelihara kucing adalah salah satu alternatif untuk mengisi kekosongan hati. Delapan menentukan karakter kita: pemilihan hewan peliharaan akan menunjukkan karakter kita. Pemilik kucing cenderung lebih introvert dan pendiam dibanding pemilik anjing. Pemilik kucing memiliki sifat yang lebih sederhana dan biasanya tidak manipulatif. Kesembilan kucing membantu tidur kita lebih nyenyak. Beberapa penelitian dan polling di Inggris telah menemukan bahwa orang-orang terutama kaum wanita lebih memilih tidur bersama kucing peliharaannya dibanding tidur dengan pasangannya. Selain itu juga dilaporkan bahwa tidur bersama kucing membuat mereka lebih nyenyak dibanding tidur dengan manusia. Kesepuluh sebagai ladang pahala. Orang-orang yang menyayangi kucing dan hewan peliharaan lainnya termasuk hewan sembelihan sekalipun maka Allah akan merahmatinya pada hari kiamat. Hal ini sesuai dengan bunyi hadis. Siapapun yang menyayangi hewan peliharaan, meskipun terhadap hewan sembelihan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan merahmatinya pada hari kiamat. Hadis riwayat Bukhari. Orang memelihara kucing dengan memberinya makan dan minum, maka itu sudah termasuk sedekah. Hal ini sesuai dengan bunyi hadis pada setiap sedekah terhadap makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup, maka akan mendapatkan pahala kebaikan. Seseorang Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan, yang kemudian dimakan oleh manusia, burung-burung, atau binatang, maka baginya sebagai sedekah. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Seseorang yang memelihara hewan dengan sepenuh hati. Maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosanya karena telah merawat dan mencintai hewan tersebut. Hal ini sesuai dengan bunyi hadis. Seorang si wanita pelacur melihat seekor anjing di atas sumur dan hampir mati karena kehausan. Lalu wanita itu melepas sepatunya, diikatnya dengan kerudungnya, dan diambilnya air dari dalam sumur itu lalu diminumkan ke anjing itu. Maka, dengan perbuatannya itu, dosa wanita itu pun diampuni. (Hadis Riwayat Bukhari) Sidika yang dilakukan terhadap hewan peliharaan akan menjadi timbangan kebaikan di akhirat kelak, sebab sisi orang yang memelihara kucing dengan sepenuh hati, seperti memberi makan dan minum, bahkan membersihkan kotorannya, akan ditimbang sebagai kebaikan di akhirat kelak. Oke pemirsa yang budiman, itulah 10 fakta yang membuktikan bahwa kucing adalah hewan yang cocok dijadikan peliharaan di rumah. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.